Ado putiahnyo dari luar, sanang pandai yo baukuran. Kami sadang di Duri dah. Di Duri kami. Semangat, Kanda, semangat. Alah, baa, Pak? Lah, Katubalang Padi Rabah. Tunggal Beliang. Bak kato malam pandai rabah. Eten tukang YouTube di balakang ambiak gambar udah. Kapalo Wati nan nampak ni. Litak pulo. Sajak ketek makan kamakannyo. Jadi. Makan je paraluan bini dah. Manga ka tiong anak baru lah, baru dia nang anak baru. Ini hanya baru, macam dia Kamarudin. Eh, Kamarudin. Apaknyo siko, anaknyo situ gitu ah. Bak kato malam pandai rabah, ceh. Campakan HP tu dulu, kalau mangadu HP tu campakan dulu. Lagu untuak kini. Ah, kan rancak suaro Ina, jo koncek-koncek manonton. Iyo, ya. Lain lo pitunangnyo, ya, Mak San. Lain pitunang, suaro Ina Semayang tu, Bu Rusun. Jo koncek-koncek kaluarnyo. Talalu sabaraha tu. Galak udah baju kuniang sih, kan galak ni, Mak San. Mana? Ha. Sakuati wak tadi, kajol tadi lah pulang. Ah, tu? Kiro di mano? Kiro minum kopi di sini. Siap. Uni Kajol. Uni Kajol. Ndak jawab, Nuro. Nah, ndak jawab. Oh, Kajol Latif. Kajol Latif. Siko lalu duduak bari sinan, nah. Selamat menikmati, Bia. Kajoludin, eh, Kajoludin. Iko Kamarudin, itu Kajoludin, gitu. Inyo lah pulang, tingga sia lai. Ayo. Oh, nan baju kuniang tingga, Kajol lah pulang. Ya, siap lah. Bak kato balam padi rabah. Manyampang singkek. Ndak, ndak, ndak. Kasiah badan ka bagantuang. Darah nan baru satampa pinang. Baru basuah nak. Iyo, Uda Beni. Undanglah kami ka Bintan tu, Da. Baburu babi ciek nah, siap, Mamak. Sudah iko ni, Mak. Anu sajo, awak sajo doh. Terima kasih. Eh, bari patah itu nyo. Buru babi dah. Agiahlah, baburu babi. Tuka yang mahal, tuka yang mahal tadi. Hah? Siap lagu buru babi tu istirahat lah. Ndak ado urang mintak lagu, istirahat lu. Tapi panek lu berulang lu baliak. Buru babi lagi istirahat. Ah, sudah ciek lagu ko, eh? Sudah ciek lagu ko, bisa? Sudah patah. Urang ndak tahu ya, Pak. Kalau di rantau ko takatu. Kalau di rantau tu emang sampai anu baleh tu nya, Pak. Kalau di rantau takatu. Iyo, di Duri dah. Kalau ba-DJ-DJ lah itu, Pak. Ulang dulu, ulang dulu. Di Pakanbaru nah kami gurau kalau jalan-jalan baleh ko, mana lah ado urang tu, Pak. Ndak ado urang tu. Ndak dima-dima doh. Kalau acara jauah-jauah kan. Apolai bisuak urang ka baralek kan, tu je istirahatnyo. Ada daerah apo tu, ah? Ada suara tu, ah. Ada ngomong sampai pagi. Kami di Bagan Batu hari tu rami, Pak. Oh, rami, Pak. Oh, bilang tu, Pak. Tapi memang, tapi awak acara pemuda, nah. Tapi memang acara IKTD kami hari tu. Goyang-goyang. Yo, lagu baburu babi tadi ya. Deh. Ini kan minggu, ah. Yang Bayu lah lamo indak. Lah lamo indak. Awak terakhir basuo jo Eri Tamala Gonjong Limo lu. Acara Gonjong Limo Eri Tamala awak tu Bujang Bayu tu, cek. Nah, cek kamari kan untuk sasalong Payakumbuah, ya, cek kamari. Oh, si Armen tau, Pak? Hah? Armen tu. Baik, kamu ko basau kapalo licin dah. Onde. Iyo, apak ko lain ndak doh. Udah, udah sahur, udah bukaan salah. Ah, tu ah. Kau mau dikapa tu? Ah, tu. Amang Joseph. Hah? Amang Joseph. Ini kan dia Amang Joseph. Lain masan, Bang. Masan, Bang. Halo. Awak orang penyanyi-penyanyi Payakumbuah tu kenal ya, satu. Yo si Mary Batu Galang tu lamo awak tu. Rumahnyo acok awak. Si Mary. Iyo. Sudah tu. Acok eh kapuang awak. Ajuan Niang ni sekolah, kawin jo Bapak Dewan kapuang. Sia? Sia? Si Mary tu. Lah maningga laki tu. Lah maningga tu. Lamo. Lah baranak tu. Tak ado baranak dah. Ado. Mang nyo ndak baranak tu kini. Ajo nak mau ka Ubi situ dah. Awak sibuk. Sibuk iyo, awak sibuk je. Nak mau je awak tu. Oh, ini sudah ya. Lah batuka tembak nan baru, patiaknyo ilang. Patah patiaknyo. Tu rancak saluang, saluang ndak ado pakai patiak, pakai lubang lain. Ndak mau patah. Dia ndak pernah masuak jari ka lubang tu, ya? Hah? Jari tukang saluang ndak pernah masuak ka lubang tu, ya? Jari gadang pado lubang tu. Oh, gitu. Hei, Beben Tikalak kirim salam. Salam baliak, Nakan. Oh, apa lagi kita tadi? Buru babi. Buru babi. Oh, buru kandiak. Buru kandiak. Buru kandiak, ya. Baburu landak. Landeh. Cimbiang itu, ya. Goyang DJ. Walaupun urang lanang, semangat tetap rami. Nah, itulah. Biarlah kain nak usah, usah lai barati. Hah? Nomor HP Mary? Hai. Beko lah, Pak, di dalam HP, beko lah. Anak tiuang kandak tukang sound balakang tadi tu. Kandak uda jua, iyo dah? Anak tiuang ni. Oke deh. Bagamai, set. Lapangan. Janganlah rarah aja, serius deh. Apa tadi serius? Orgennya agak baulas deh, guys. Kisah bro, mana kalau goyang-goyang, bilang ke ujang ayam tuan. Hey, hey. Bapangan-pangan bunyi orgen, indak badendang, oi bagaduah. tingkam. Lalok surang, lalok surang, apo gunonyo? Banyak-banyak, banyak-banyak pitih ditingga. Lalok surang, lalok surang, apo gunonyo, ya salam. Oke, DJ. Bapak istirahat masih, Pak. Istirahat masih. Ndak ado pindah kandak lagu dah. Ayolah. Dari 9.30 tadi acara ka dimulai. Nanti lah jam 1 istirahat, kito salayang dulu. Sampai panek kito.